Fua uggwáttu duiyán time table táa foré ze. Ekkán óilde eçé mastore, hon mastore, hon din, hon thaimor mazé hon kitab forabó de ekkán. Arekkán óilde hon din, hon thaimor mazé ki kitab íba nize baade study gorí de ekkán. Duiyán time table góror mazé táa foré. Toi onora yían saiban, follow up gorí saiban, fua íbattú time table ín asé. Ontór eçé mastor kuri báiye forai dile yó, te zodi górot noforé dile ham noóibo ze. Zettó buera ók goi na, buera be kuri bá lagai dile to ham noóibo. Íba zodi góror mazé study nogorí, tañí sair fañs uggwá eçé mastor zenne daiyé. Íba zodi nize baade góror mazé thok nogorí, íba buzí no faribó ze. Ín óde eçé há há gorí zagói, ar motto zai gorá dile no faribó. Górot zai zodi íbare ki goré, táke thok goré táke faribó. Zettó aijja onorar loi first meeting zuwa. Auttu añárar iskulor babote forisoy gán onorare baiththá mazé di. Añárar iskulor nam óilde asé Bic Iskul ze. Ki nam ze? Bic Iskul. Bes Iskul no, bes mane akkún fúniba no. Íbar lom óilde Basic Education Arkan Community High School. Accá, ke fiya Arkan Petu Atta Nation. Mani Arkanor mazé bibinno dóronor koum ókkol asé. Dhoilla dhoilla koum ókkol asé Arkan hoódde mazé. Zene ki hoóde Ruáingga asé, Rakaing asé, Samma asé, Murung asé, bodhilla koum nái ziya. E koum beggúne fonná forit fare de endilla ekkán zaga. Yíanor nam óilde Bic Iskul. Mani Ruáingga hotá buzá dile óile. Arkanor general language on bára asé óilde ki Ruáingga. Becca Ruáingga no to, yá bade Rakaing area. Toi Rakaing to Ruáingga beci. Arkan zenna asé na ta. Tóile Ruáingga language buzí fare dile óile hámaká Bic Iskul mazé fonná forit faribó. Toi eilla only Ruáinggar foron nogorí, Ruáingga nam no diyére kore Arkan community nam diyére asé, añárar iskulor nam mane diya giyé. Toi añárar iskulor nam ere Citong goijjílam de hottán hoilé 2019 lóti añára uggwá Facebook or page do YouTube channel kúlilam ze. Facebook page or mazé ehón 30,000 lóti subscriber asé, giya YouTube channel ot. Facebook page or mazé follower asé 1.5 lak. Ontóle ére follower subscriber ziín asé, iín asé fonná forá de añárattún ze zagat ók goi, Australia óilok goi, Malaysia óilok goi, Canada óilok goi, Bangladecor kemot óilok goi, Bormat óilok goi. Fottí zone de asé ín fonná forit fare de. Ére añára ek kelas lóti 12 kelas de bútore ziín kitab asé curriculum. E ín loiyóre lesson ókkol banai tuli diyé. Toi yá bade e bosór lóti Arkan cúru goijjí de noóile añára kelasor mazé mastor ókkol kelas gorá de ére yá gorónot bolokor mazé. E ín ot asé video gorí ére tuli di. E tará issue ittar ban. Te ontóle fottí zone ze zagat ók goi channel ot dile ki gorí tate cíkit fari. Toi acá gorí añára de asé zenne channel kúlli, channel ígua fottí góror mazé asé. Channel íba zodi fottí górot no táke dile góror nan hotár mazé asé añí buzí. Kiyólla hoibar né? E dóronor kitab loiyóre ek kelas lóti 12 kelas dóra bútore kitab ziín asé, ín loiyóre giya video banaire fonná forá de ére eilla channel beci hom. Toi kitab ín no forá dile ontór neramiyar gín sariba. Ére natok no zai, natok neramiyar tará uwa, eilla hóraf ín sar. Ontóle gom ót dile hámaká íbar mazé sabo de nan acá gorí. Kiyólla hoilé añára ére tuli din hon natok tuli de no. Cíkibar lai kitab loiyóre, zenene añára Bormar mazé mastor ókkoltú kitab zengori cíkilam, ére añára zengori forair, yáto forir. Te endilla fonná ín ére de asé video sáñte, aró graphic design ókkol loiyóre zennan buzite zendilla example aní de, endilla example ókkol aní aní di ére de asé añára video ókkol tuli dibo. Te acá gorí fottí zone channel íbare sinon. Bic Iskul engori. Toi añára 2019 or mazé iskul kúlilam, toi yíanottu lóti añára ére de asé iskul salailam, ére Piyani Bihoi nam accíl. Toi zena channel ígua beci beci maincé sini, fottí kemot maincé sini. Te tolla añára iskul de asé fottí zone sini fana kore kore de asé nam fallai diyé de, Bic Iskul engori. Age accíl arekka Piyani Bihoi eri. Toi ehón motamuti uddúr sole ziya. Toi ontóle 2025 óddo, 2026 or eriya, fula cúrur parent meeting óilde íba ze. Onorar loi muntu aró bout haz goríbar asé ze. Toi onora zodi support no dile añárar iskul gán mumkin zabar acá asé ze, onora support no goille acá no táibo. Kiyólla hoilé beggín abode follower loi subscriber loi ri. Follower óddo subscriber tará no sá dile añí video tuli hono faida asé né ze? Toi yala onorar point zodi fonná no sá dile, te añára iskul kúli hono faida asé né ze? Nai. Ontóle onorattú lage de nile asé de. Toi acá goijjum onora beggúne full support diban. Onora fuainnún de asé ki bone, uggwá elondar bone, muntu zaiyóre komolla kessú na kessú gorit fari. Zeni hoito saile din na, yetu kemon iyan na to uggwá tonton olar fati uriya de asé, giya za, theng hali station zabolla, tonton utti. Ére hotár mazé hotá neilaicce de giya, bái, íba bóle eddine tiya hamaite 7,000 tiya. Eddine tonton mariyóre tiya hamaite hoddún de? 7,000. Toi ére buware do 7,000 tiya hamaite faribó né? No faribó. Toi íbaye Añáttu hóros hodún soli, hóde ibáttu hóros zaibo de mottor 1000 tiañ. Ehón tóile aró 6000 tiañ asé. Ek dine ton ton lagói tiañ faidé 6000 tiañ ze, 6000 tiañ, 1000 tiañ hóros óile. Ehón tóile eçé bue bade di mastor hóros zan bola, añárar zane niki Butidongor mizol ze Noyafara asé ze. Énnar mazé macállah bout mastor ókkol ehón uçí aiccé. Ehón uçí aileyó agor fura mastor hísabe, mani buera mastor hísabe eriya. Añárar farar mazé Noyafara hoó de na duwá mastor bicí habil accíl de. Eçé to añárar mastor Durhan sáb zane asé, onora sinon. Uggúa ar uggúa eçé mastor Fozukuddin sáb hoiyóre táki. Toi mastor tará to beca beci experience ókkol asé. Bout fuaindóre fonná foraiyé, ar de asé bibinno dóronor business ókkol goijjé. Toi inor bade experience beci asé. Toi endilla experience ókkol óiba diyó dú. Ek dine 6000 tiañ hamaitó sailé hamaitó faribó né ze? Ton ton lage 6000 tiañ hamaitó ze, 6000 tiañ. Toi compare gorí só sai, elóm loi sára ibá loi de, elóm foijjé de ibá loi re. Beci difference ze. Hone elóm foille bóli tiañ hamaitó fare de endilla no ze. Uggúa giya iye hoó de, expert uggúa hoó de, zendilla hosto gorí, endilla hosto gorí zodi tuañ guror héttu, hoó zedukkún hoó de construction building ókkol no bade ziya, hoó de e building bade zedún niki giya ókkol asé, inore mistiri hoó de na ze, e mistiri ókkol beggún bóle tiañ ola, foisa ola boni zaitó. Kiyólla ítara dó hosto hon kiyá no gorér, ítara átor sam zargói, théngor sam zargói. Toi hosto loi fa de no, technically fa, thík asé. Kintu tiañ hamar de uggúa mazé ekkán ki asé, dam asé. Mani manúic íba ki gorí hamar. Toi Cimata tai zane asé, íba ekkán hotá hoilé hon nile kore, piañ piañ atta moizo tuzi miyi. Mani elóm loire ze niki zan fala gorí. Elóm íbare ki laki, zari laki eri. Mani koumore cíkka diyeri. Íba óilde ebbe akkún sungua. Tóile elóm íbare lorasora zeto goríbo, eto baribó ze. Óntole mastor ókkole ziín foijjé íin loire étar saite bóli bout zaga mazé bout dhíla tiañ ókkol hamaitó. Tóu, for example, mastor sábe Bormar mazé business goijjíl. Business íba eçé goittó bóli aró bec ki óito, haçító. Tói íba nogoríyere komolla en hoiyére, nize cíkki de elóm, Allaye dóribo. Komor fuaindóre cíkka nodile. En hé rasta uore hoçé aiyó de. Eskulor mazé aiyére fuaindóre fonná forar. Hono tiañ eriyar sóra bora ókkol dó no fara. Utte 6000 tiañ hamar hoidde ton ton lawa. Ete loi compare gorí sailé 1% fabo de, beci faile. Óntole tiañre sai aiccé de no ze? No ze. Komor fuaindóre torki goráballai, ar nize cíkki de inore komor fuaindóre ki gorí diballai, far gorá diballai. Elóm zane asé íba transfer óde no ze, transform óde. Hondilla hoilé, egot ziín faní asé, ain ibá mazé ainiya. Inti zedin loiyi, óde idin eçé foijjé goi. Íba óilde transfer goijjé de. Añáttu óilde transform. Inti zedin dhaliyum, beggín eçé aina foribó. Íbar goi eçé boni foribó. Mani, for example, mastor uggúaye doccán hotá cíkaiye fua uggúare. Fua íba doccán beggín tani loi foribó bóli hotá nái. Inti duiyán tani loi dóron. Ar zattú arekkán cíkibo. Endilla óire ki óibo de, transform óibo de. Féilla gorí gorí bointe bointe aste aste íba ki ói zaibo, elómdar boni zaibo. Toi mastor tará zendilla hosto gorí re fonná forar ze. Tóile añárattún ki dóro de, uza fe dóro. Añárar fuain suain eskulot zanné, no zanné, aiccé né, no aiyé. Yar bade arekkán zanná no hon hotá óilde añárar tiañ foicár babote, énor babote añárattú isá lagoró. Fuaré tiañ diyó, thík asé. Fua íba mastor zai tiañ di félai ene. Zodi se mazé hále zodi fua íba tiañ hábala dóilla óile, íbattú 2-3 mac dóri dol dóri dóilla óile fua íba ar eskul no zaibo. Ene onoráttu bicí kéyal ragoró. Faille onorá endilla goijjón, fuaindór áte tiañ no diyé, direct añárar mastor ókkol zun asé, unor átor mazé tiañ diban. Fua íbar tar honó ki goró na, tension goró na. Fua íbattú tiañ yó no huzí mastoré. Zodi se guardian loi zodi, teacher ókkol loi zodi uggúa cooperation táke dóilla óile. Ar uggúa giya asé ze, Alanga sáda hongori sáda der hoó de. Mi ba siya fupong kelle piyagong. Mani ma baf ókkol loi, teacher ókkol loi zodi fupong gorí dóilla óile, cooperate gorí dóilla óile, hotábatta táke dóilla óile, fua íba fonná zane no zane, fonná fare ne no fare. Lesson ziín der íin loi fuaindóttu onne, ar náki mastorttú no uwá gín saigói ói. Íin ódde beggín tuwa foribó. Gap ziín asé íin ó tuwa foribó. Yá ba ziín niki overlap ói giyé de asé íin ede ki ói dóribo? Haçi sire zendilla gorí dóribo, endilla gorí dóribo. Mani gap ó tani faribó, bec ói no faribó, endilla gorí diya. Ziín niki uggúa mistiri de aññí hodún gas di gór bañdibálla. Éçe gas hodún lamba óit fare, hodún baiththá óit fare. Baçí gunor mazé zura dóribo, lamba gunore haçi dela foribó. Zeén ene ki óibolla dibo? Structure zeén goijjé, ene cúndor óibolla ze. Toi yíalla yó mastor ókkole endilla system loi foraibo. Fuain hodúnore óit fare baze thaim maribó, baze thaim mazé ki goríbo, ador goríbo. Toi kissú zaga mazé illa lotta giyé de, Mastor ókkole fuain maijjé de yíanollá, ukkúare gaájen íba aiyére dase mastor ókkole ukkúare ki goijjé, bout zuddó goijjé de asé. Toi zodi se endilla honó ekkán accidentally mastor ókkole mistake gorí féle, onora bus no mon, maijjé yáto durai diyé honó ekkán gorí féle, endilla honó ekkán misunderstanding óilok, misconcept óilok, onorattú zodi buzí no faillé, direct sorasori aiyére añára mastor tará loi ki goríba, zogazog goríba. Onore yótor mazé ki zuab de, one buijjó faribá zuab. Toi one zodi dure dure táiyore fáldat táile, éilla eçé zehón fuaindóre yó goré dahá za, modorasar fuaindóre goré dahá za. Ebbe yótor mazé edin no dukko dekílam. Toi modorasar fora de motobor zeno moulovi sáb asé íba, yáto zeno hezonor mazé háfes sáb asé íba. Íballa aiyére dahá goillé né one buzá za. One zodi bare bare fáldat táile buzá no za, no faiban. Etolla bóli añárattún ekkán ari mastor ókkolore hañsó ói zagói de. Mastor ókkolore, eskulor mastor ókkole hañsó ói dile añárar fuainde fonná beci ói de. Zeilla niki miba siya fubong kelle piya gong hode hotá íba ofan irizo. Bormar uggúa logo asé. Sedde sike piya. Sedde sike piya. Mane sedde engole ki? Dil. Yáde sikeng. Zin niyom kanun asé, eskulor hodin rule asé, code of conduct. Rule and regulation term ókkol de eskulottún. Ek ek eskul ek ek dilla term ókkol asé. In. Yáde sedde sike piya, yáde elom hobo de. Zeilla niki sedde sike piya hoilé dil táfur de íbattún aññí hoçé de, eskulot de fonná foribálla. Añáttu ma bafottún táfur de hondilla hoilé, añára fuain de hoçé de fonná foribálla. Fuain eskulot zane no zar. Ar dase fuaindóre biccác gorí fare de endilla hodún fuain asé. Ar biccác no gorí de endilla onottú follow dóro. Follow don de endilla hámaká tará honódin boni zagói. Te endilla gorí dase añára fottí zone fuaindóre zeilla ki gorí support dir. Añára óite fare hodúne fothiya mazé zai de dase daily haz gorí fuaindóre thiañ de asé. Ar kessú re Saudi Arab ttu de asé, bidecóttu nainsa ókkolottu de asé. Ar kessú de asé inti daily haz gorí de asé de kempo mazé. Ar kessú volunteer gorí, ar kessú labour gorí, eilla gorí bout hosto gorí thiañ ókkol de asé. Toi thiañ ín haz ókkol no hoó de. Toi añára uzu tará hoó ze, mani fuaindóre elóm fora hoó de na dase ma baf ókkolor hók. Toi óntolla hók mari goi zon no ze añára fuaindóre fonná no fora de lóile. Óntolla acá goijjum añára fottí uggúa fuaindóre dase fonná forabálla. Kene añárar koume muúntu zaiyére educated mani uggúa community hoiyére ki goittari, represent goittari. Zeilla niki añára video no tulibar age, ere video hodin tulto de giya mazé Facebook mazé Ruáingga ottu tulto, Bangali ókkol tulto. Hodin maiyafuaindór sóbi tulde, sede beder. Toi ere ottu likí de aró Ruáingga hoiyére. Toi óntolla oinno koum zetará asé tará dekíyore hoódde sai Ruáingga koum hondilla hóraf diya. Hoódde no kir hoódde. Ere Cox's Bazar area ze niki Bangali ókkol asé tará hoódde hoódde, hoódde no kir hoódde. Sóbi inlo hoódde tará hoódde hotá inlo hoódde, oi mecin asó. Ó dahá zar. Toi zeto yala añára gom gom video tulir, hoódde yala hoódde ki hoilé, hoódde ó no hoódde Ruáingga ottu hoódde fonná asé. Ruáingga hoódde gom. Hoódde hóraf de. En héçe manúic change no óiye, kiyólla deké de, zena practically loi zai de. En añára beci dekí. Toi hámaká Facebook tuli goi fottí zone muúntu zargoi. Follow goillé zabo, follow no goillé zabo, zodi se honó zone share goijjé lóile mani, mutual friend táke lóile. Te ere ek ek zone muúntu ek ek giya ba video call feed óbot asé, bout dilla uggúa ókkol asé, algorithm e filter goríbo. Tuñí hon type or video call só, tuñí ze type or video só, e type or video tuáñr muúntu loi zaibo. Toi yá tuáñr friend e share goijjé. Toi yá to tuáñr friend e like di, ín tuáñr muúntu zaiyóre foóñsiboi. Toi algorithm e begi filter gorí muúntu loi zar. Toi etolla añárattún zin niki talent ókkol asé, talent ín hide gorí rakíle no buzé. Dahá foribó. Añára hon koum de nan dahá foribó. Mani añárar bútore ki potential asé, potential nan unlock gorí dahá foribó. Ar uggúa expert hoódde hondilla hoilé, hoódde fottí hard worker ókkole, zeduggún hosto goré manúic ókkol asé, fottí hosto goré ókkole torki no faileyó, zetará torki óite asé tará ki goijjé? Kucíc goijjé, hard work goijjé. Eilla tábo no ze, honó uggúa fuaye fonná no foriyére, bói faiye, fas óiye eilla tábo no ze, no tábo. Óntolla hámaká ki goijjé, kucíc goijjé. Onora ki hoiyé de, fottí hosto goríya, fottí hard work goríya, success no faileyó, fottí uggúa fonná foijjé de fuaye 10 ká fas no óileyó, hoódde fas óiye de fuaye ki goijjé, fonná foijjé hoódde. Baiththá hotár mazé añára hotá hoi faile, hard work tar English word no buzíle. Óntolla añára fottí zone fonná foribó no ze, foribó. Óntolla añára hás gorí zetará ma baf boni giyói, bái aindór boro bái boni giyói, yá to sasa ókkol asé de asé, ere gajin boni giyói. Ínottú añárattú hámaká kila goré de, Tará killa goródde fua íba fonná zar ki na, ar fonná ziín mastor ókkole giya mazé iskul mazé foraiyé, ín góror mazé yad goré né sauró onattún. Fua uggúattú duiyán time table dá goródde. Ekkán óilde eçé mastore, hon mastore, hon din, hon thaimor mazé hon kitab foraibó de ekkán, arekkán óilde hon din, hon thaimor mazé ki kitab íba nize baade study gorí de ekkán. Duiyán time table góror mazé dá goró. Toi onora yían saibán, follow up gorí saibán, fua íbattú time table ín asé. Ontór eçé mastor kuri báiye forai dile yó, te zodi górot noforé dile ham nobuzé. Zetó bóira ók goi na, bóira be kuri bá lagai dile tó ham nobó. Íba zodi góror mazé study nogorí, tañí sair fañs uggúa eçé mastor zenne daiyé. Íba zodi nize baade góror mazé thok nogorí, íba buzí no faribó ze, ín óde eçé há há gorí zagói, ar motto zai gorá dile no faribó. Górot zai zodi íbaré ki goré, táke thok goré táke faribó. Étolla bóli eçé añárar class or mazé e bosór aicó fuain de asé, beci kucíc gorí de hánadar, tarare aicó encourage gorát así.